dechrau diolch am ofyn mi feirniadu dwy gystadleuaeth ar gyfer y sioe Frenhinol eleni. Mi oedd hi'n braf gweld gymaint o aelodau'r Merched y Wawr wedi cystadlu, bod hi'n gyfnod ychydig yn od gyda'r cystadleuaethau endrithiol eleni. Felly, y ddwy gystadleuaeth o'n i'n feirniadu oedd y Crefft creu anifel gyda unrhyw gyfrwng ac y gystadleuaeth ailgylchu neu uwchgylchu unrhyw eitem. Wedyn, ar ôl gweld yr holl geisiadau, o'n i'n wir yn teimlo fatha bod bob un eitem yn y ddwy gystadleuaeth yn haeddu cymoliant, ac o'n i'n teimlo fatha bod dim un ohonyn nhw oedd yn allan o'i lle yn y cystadleuaethau. A mae'r rhaid dweud, oedd o'n dipyn o job dewis cyntail y trydydd ar gyfer pob un, ac yr rheswm mwyaf, achos o'n i jyst eisiau gallu gweld yr eitemau, oedd o'n eitha anodd beirniadu nhw gyd o leun. Dwi'n meddwl peth cyntaf ydych eisiau gwneud ydy pigio pethau fyny, teimlo nhw, cael busnesu i weld pa mor daclus ydyn nhw, a gweld y prosesau gwahanol sydd yn mynd mewn i'w creu nhw. Felly, o'n i'n teimlo felly bod rhaid i fi fynd efo'r eitemau oedd yn sefyll allan mwy iddo fi, ac yr eitemau oedd yn dal yn llygad i lle. Mae'n amlwg bod chi gyd wedi cadw'n brysur iawn, achos yna lot o waith wedi mynd mewn i gael y syniadau yma ac i'w creu nhw lle, ac oedd hi'n braf gweld gymaint o syniadau gwahanol a gwreiddiol hefyd gyda'r eitemau. Yn enwedig gyda'r gystadleuaeth ailgylchu, ond lot ohonyn nhw lle, oedden nhw'n bendant yn wreiddiol iddo fi, oedden nhw'n hollol unigryw. Os ydych chi'n teiri bod yna lot ohonyn nhw wedi dod syth allan o siop hefyd, chwan ei waith crefftus wedi mynd mewn i bob un ohonyn nhw. A wedyn gyda'r gystadleuaeth Crefft Ailgylchu, o'n i'n synnu gweld gymaint o gyfryngau gwahanol wedi cael ei defnyddio i'w creu nhw, o gyda chi crochenwaith, crwsio a darlunio hefyd. Felly oedd hi'n braf gweld fatha cymysgedd da o geisiadau gwahanol. Felly ie, diolch yn fawr i chi, a does gen i mond cymoliaeth i bob un wedi ceisio yn y ddwy gystadleuaeth. Diolch. Croeso cynnes i gystadleuaeth Crefft, sef eitem wedi ailgylchu neu uwchgylchu. A'r beirniad am ryddawn eleni oedd Gwen Thomas. Ac yn y safle gyntaf, mae Anwen Hughes, Cangen Prestatyn, Rhanbarth Colwyn. Yn ail, mae Elizabeth Peat, Cangen Golan, Rhanbarth Dwyfor. Ac yn drydydd, mae Eires James, Cangen Trefdraeth, Rhanbarth Penfro. A mae clod uchel yn cael ei roi i Janet Catrin James, Cangen y Felin, Rhanbarth y De Ddwyrain. Llongyfarchiadau i chi gyd ar arwen y ffordd wrth ailgylchu neu uwchgylchu. Elizabeth Peat ydw i, ac rwy'n aelod o Gangen Golan o Ferched y Wawr, Rhanbarth Dwyfor. Gan fy mod yn hoff iawn o bob math o wnïo, a testyn y gystadleuaeth yn eitem wedi uwchgylchu neu ailgylchu. A hynny'n bwysig iawn y dyddiau yma, y maes dillad. Felly, bu mi ddefnyddio cot law nad oedd ei hangen bellach, a defnyddio darna gorau ohoni i wneud bag cerdded. Defnyddiais rwyfaint o leinin y got, a sbario'n defnydda eraill tu mewn i'r bag. Bu mi allu ail defnyddio amball i sip hefyd. Mae i'r bag sawl rhan a nifer o bacedi gwahanol. Iris James yw'r enw, o Tydradd Cangen, Tydradd Sir Benfro. Dwi'n hoff iawn o gystadlu yn sioeau bach a sioeau mowr. A dwi wedi bod yn ffodus ar hyd y blynydde, wedi colli lot, wedi ennill lot eleni. Oedd y gystadleuaeth Merched y Wawr ailgylchu yn apelion fawr iawn atai, achos dwi'n hoff iawn o'r gwaith ailgylchu, uwchgylchu. Dwi'n un sy'n cadw pob peth ac yn defnyddio pob peth o amgylch y tŷ. Helo, Janet ydw i, a dwi'n aelod o Merched y Wawr Cangen y Felin yma yng Nghaerdydd. Dwi'n hapus iawn i dderbyn y tystysgrif am fy ngwaith yn y cystadleuaeth uwchgylchu ac ailgylchu yn sioe rhithiol Sioe Frenhinol Cymru eleni. Mae'r pwnc yn un amserol iawn ac mor bwysig wrth mynd ymlaen i'r dyfodol. Diolch yn fawr iawn.